Krista zala ka ngai lur ka sopi tu lai van noi tu so hiveleu hen ling ki ho tui sanglin kina ki do tam ta nitin na pungjingin ka sopi te ho pakai hungna ding lam hi anai tul jeng tan hiti hin miti tam ta athi amang ki hol mo galet tolin hin kho jing ta ve sopi te ho nang le ke tu chan ya Krista he phalowa hin kho iman na lai du ham sopi te ho phat pen ki yal phau hiti news tu so ove jinguti pathin lengam manai thake nai mong ta so pite ho ka sei num che hile damun me dila hin hogu tam ta hi du hi ve hi je hin chon se di bol na zo siu hi pakaya keng bulen sap hlau hitin van gol wa na adin even ngim sel so hinan so pi hi je in pakai ji so ong ki teng van lai zola ilen to thein devin kiging jingote ka so pite ho